din age añára Hani Bátthong hijjí de, háillaga 40 hátiyar loiyí, 40 hátiyar. RPG asé, baade éilla boro boro motor ókkol asé, baade kalattur asé, ín beci asé. Onoráre bar bar hotá niyan hoór, onorá ARSA sar no diyo, onorá ARSA re support no goríyo, onorá ARSA loi ece hodún. Assalamu alaikum. Aijja 15 tarík, 6 mac, 2024. Aijja aigílam boi onorár montún kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Bangladecór refuji kempottú noiya gorí kessú update uçí aiccé, e hotá kessú onoráre hoiyúm ar kessú fúnaiyúm. Arkanor mazé zennúa añárár tonzim Arkan Rohingya Salvation Army asé, etarár kessú membor ókkolé kessú kilip lamaiyé, e kilipúno onoráre fúnaiyúm. Iínor babote kessú hotá hoiyúm, tará asizing hondilla. Hétara kurban bade ki goríbolla tará zu gorí aijjé, tará hondilla hondilla goríbo de kilip iín fúnile onorá cár hará gorí buzí faribá. Tóile mor báiyain, age aññí kessú no hoité onoráre e báibar kilipún fúnaiyúm, zenní niki añárár Arkanor bútottún hoiyé, tará tonzimor bútore manúic, tarár e sása maná taráttu hoddúr asé, hoddúr óiye, tará goríbo de ki, tarár e oçál hondilla, endilla kessú hotá noiya gorí uçí aiccé, onoráre aññí ó báiyain fúnai. Onorá amól gorí gorí hotágunor mazé kúb tuwajjo diri fúna foribó onoráttin. E bái bái ki hoitó sadde agottú aññí onoráre kilippu fúnai félai. Forotti zaiyóre aññí kessú hotá hoiyúm, onorá age kilippu fúno. Incállah, incállah faribó to dóri, incállah faribó né. Itará, añáráttu ki hoitó fare né, ekkoré ze honó part duwa hoijjé to hon bagi añárálloi duwa hoijjé to bagi uggúa, sorkar uggúa. Tóile sorkar hoizar de ki, yián dec tuáñrar dec, añára tuáñrar bol dibolla táikki de, añára zaiyum goi. Tuáñra giya goró dóile añára decóttu zaiyum bana hoito saro sorkare. Tóile zeén ók, añáráttu hon ekká bagi lora foredde, bagi lorai bade, noóile bagi zaga foré, noóile sorkar zaga foré, ze honó part zaga dóile añáráttu matte sutte zaibi duwa. Añáráttu hon samano bari zai foré. Ei hámaka ze honó ekkán goríbo, dec ekkán loite bout dine mehénot gora foribó. Hámaka ze honó ekkán goríbo, no goríbo, none. Ar zudi sorkar zar goi dile añárattún bagiri matte dito, bagiri matte honó beci din no laibo né. Kiya en ekkán thaim asé, mani bagi zudi dec gura lofala en óile añárattún matte aró dito, kiya bagi Nepalottú aiccé, Indiattú aiccé, Bangladecottú aiccé, bagi ki za za zagat tete zaibi, tara border mani gáthi loi bazuwa. Añárattú tara matte aró dito bone. Ei sorkari honó hálot mazé tará sári no dibo, zin Regumottú military aiyér, ín óilde mani etim fuain hodin fale dewa, ma baf sára, giya sára hodin fale dewa. Ar kintu fuain ekka lai din, kissú no zane, beci maramari ín, tará honó hálot sári dibo de no dekín né. Aijjó sai eno hoikka hoikka, óin aijjó buzi no faro, Kuran baze beggúne buzi faribo, hotá hoitó sar no. Incállah lobone ARSA r plan óilde Arkan honó tóte di no zaibo. Hámaka hámaka maribo, en zaga zaga mal stock gorottú loi zai loi zaire. Zaga zaga kitab ókkol, hátiyar ókkol, endilla boro boro jinis ókkol loi zai loi zai stock gorór. Toi Kuran bazi fighter group mane siri gori banaibo né. Beci strong gori banaibo né, in tara program gorór, gorór soler. Program soler. Te añára animotor ustador group dibolla loi gili gori, abar ere ustad tara ekka daira abar niye de. Añí motor berare, kintu añára kempottú zai fare de ustador group loi here. Zaniya ustador group loi zaibolla, anilli ustador group dibolla program, program de nililam to. Ar matta, zoton ustad tara zoton ekka daira de hobor hoye, te ar matta berek zimmadar di dariya, zaniya berek zimmadar di lakki de. Ehón berek ekkán zimmadar así, zimmadar hísabe, estemar ói aiyó. Toi ador diye goró aró. Beci ador diye goró né. Uán eri aijjó umor kó dugá tiya foicá no dene. Tara aijjó lain no hísab goró, iyót aiccé de ustad tara aiccé de. 4-5 din ói niya, aijjó lain no hísab goró, ki gorí diyo. Mane, ere soilte beci muckil, ere uggúa fan háile to 500 tiya de fela fore, fan Borma tiya, fan ói nesir, gubra fan no, beci tongi toiyo. Ó Allah, ekku honore honila de haitam. Háliya, to 2 din age añára, Hani Bátthong hijjí de, háillaga 40 hátiyar loiyí, 40 hátiyar. RPG asé, baade éilla boro boro motor ókkol asé, baade kalattur asé, ín beci asé. Ó ba, ita video gorí faitam, tuáñre video gorí ditam añí. Héçe mor kosot goille héçe zone mobile de nalaito no de faisottú, buijjó niya? Beci saman in beci óiye, hon agottú beci saman óiye in. Tuáñre ki hoóidde hailla furu, keramottú beci diye. In ó Allah, añí kuna yano taiyore. Añí ze zaga tai se zaga ma añí, añáre zimma, zimma diye, zimma da diye, dona diye, ottún hailla ga melodi dittún. 15 kitab loi, tuáñre ziyan dola bazu gaz diya sóbi di, sóbi am faiyone. Híndilla kitab loi de 15 ar uggúa dil ne, ammar tuáñre defa lagi di. Yar uggúa loi diya. Ere ar uggúa tuáñre sada gonzi gaz diya, ziba diya, ar safi lekka, in loi de abar añí. Manúic sodana hade ani isab to aijjó no faine. Toi ende fugor hárir maze 1000 asé de amiccá hoiyé de fúinni. Toi yá baade fosimor hárir maze foin beci asé na, añára zaga zaga. Yar ekkán fara, ekkán gura mikká fara, yar Nadil fara hoiyé de ekkán gura fara yá. Yían ma añára 60 zonor uore así foin beggúnottú gan loi loi re. Toi yá baade faijja foin sát asé de añára fati. Te ehón añárar raijjo honódin ustade bori honó dhaka aijja seroti bakka zamilat asé wa, hodin ham loi zamilat asé. Te honódin bori tori gorot dile ere fusar loi, fusar loi faille hín loi fari, hín to hodún asé de. Foin beci asé, beci foin asé, hín zaga, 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 zaga foin beci raikké buijjó niya. Te ehón kengori sab goittam hoddé ore. Foin Kuran baze foin aró rusul goli gori, Kuran baze goli bolla foin beci ready gori raikké ne, Kuran baze goli gori. Ere ar nozdike maze Amir sáb baade commander, beci commander ókkol aiccé ikká, dhoór dhoór commander ókkol aiccé. Te ehón zaga yián stol ói táikko, zaga yián sairó kultú guri diyé ne. Te añí zaga yián así, añár kultú hál asé, hálor kultú bagi aiyé uwa, ehóno bagi aitó saiyé. Te yar maze añáre ziba, uggúa mothá diyé hoil dhoóra. Ibá dhoór hottór hoór ne, mone goró onor átor foicá asé de, átor foicár ottór ibáre bulot hil de ibáre ottór. Maijjé de marar maze ukulo maijjé de, farar manúic beggún neli de, aitó sar ammá tañí zaire mana gorí de bái de. Tuáñra no zaiyó, in ki fire ibá añára di den, mana gorá bái de. Etolla, beci dhoór dhoór hátiar ókkol dekí Allah, beci dhoór dhoór hátiar ókkol deháiye. Yián Allah, toi incállah hámaká Arkan ar sair dibo de none, Arkanore hámaká loi hámaká maribo. Ó Allah, ekbar ore kengori buzaitám, beci in, beci na, ehón Arsar maze foin. Beci foin aiccé, zaga, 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 zaga stop gori raikké de, zaga, zaga stop gori raikké de. Honottu ende aya, aya muya hotá dilla niki, aikká fottur udi ikká zaga, hál zaga zeddur asé, ikká dur foijjonto foin asé hoile Arsar foin. In hom foin niki, beci foin asé in re, beci barik barik foin ókkol asé, beci masala foin ókkol asé. Toi, ki hoitam ore, beci barik barik foin asé, beci barik ki, beci masala foin asé, buijjó né riya. Incállah, hono hálot Arkanore añára suri no diyum né. Añí ekkuwar aiccí de Allah, añár sabaile ekkuware, bosór de zani faijjum añí ar ki ator dekí diri. Toi, baki diriya, zette cuti zette zai, mor gosottún cuti nile no zai. Eddur gori añárar, añárar, sófor óilde eddur. Zeto dinor maze, zeto tarikot mor gosottún, hola tui zagói, cuti óiye zagói, en hode eto din zaiyum. Incállah, yar bútore hono din zaibolla nam no dóri, no zai, hono hálot no zai. Ji, ji, mor bái, ene onora bordac gorí bidi fúnodde, onorare dilottún cúkuriya gorá zar. Hás gorí añáttun beci kúci laiggé báibar hotá fúniyóre, hétalla onorar muúntu añí kilippún tulí dóijji de. Toi Arkanor mazé añárattú yó kissú kissú báiyainde beci fusár goré de asé. Arkan Rohingya Salvation Army fuain hodún hodún asé, baade tará military ókkol, mane tarár force ókkol hodún Arkanor bútore toiyari asé, ar hodún training diya asé, endilla añárattún fusár goré de asé. Yíanolla bóli onorattú yó cár hará óibo, e báiwar kilip beggín fúni saiyó héen koli. Toi hétarattún mane aikka fottú cúru gorí hálar aga Bendula za foijjonto Mondur uttore agagura ARSA r fuain héndilla zaga zaga tará gín tará asé, incállah, alhamdulillah, tará mojjut ór, mojjut óibo eddin, tará neelibó de hédin, zendilla niki Asimor mazé Mog bagi no táte no táte tará ga dahá no dite dite atikka dahái. Tará Mog military re to tará hafa baiye. Héndilla eddin ARSA tonzimor neeli ek thaimor mazé ek giyattún ek kommattor mazé ek thaimor mari Arkan guñça fana gorí deháibo incállah. Arkanottún hámaka Mog military dá foribó, eddin Arkan añára Rohingyar átot aibó. Cómor entezar goró muthé. Buzí faijjó né mor báiyain? Ehónor mazé kintu Moge military beci zalar, beci ocánti gorér Arkanor bútore hoibálla nái. Fottí din ek dhoilla hotá hoó hísabe yián onoráre báñsuri fuá no forer. Arkanor mazé, Mondubuti dhongor mazé, Rati dhongor mazé, añára Ruáinggare Mog military hondilla gorí ocánti gorér goilé, címa sára zendilla niki Ekzone ekzone hoddúr ocánti gorí faribó, las héndilla zulum gorér. Ek góttu ek górot zai no farer, duwa ba sol kinte to zai no farer de, héndilla zulum gorér. Acá gorí de mor báiyain, onora kilip un fúniyóre, añárar báiyain Arakan Rohingya Salvation Army zennó añárar Arkanor bútore tonzim asé, inor babute onorattú dilor mazé kessú cánti foida óibo buli acá gorír. Tóile ehón arekkán kilip fúnai bela onorare Bangladecor kemor babute beci asé kilip, tará duwa cáit mazi, háit mazi bole, kintu añí no siní. Cáit mazi, cáit mazi kiyóre hoó, háit mazi kiyóre hoó, añí no siní. Tóile tarár torfóttun beci kilip lamai aziya. Pablikor mairor zoriya, pablikor fiça hónor zoriya, Arkanot giya Bangladecor muhajir kemottún beggín neeliyóre tará gilgói hóraf manúic. Yala abbar tará gólibolla rasta ókkol lor. Tará aró dabot dedde, hóde tuáñra, pablikore hóde eri tuáñra añárar ARSA-re kessú no goijjó. Tuáñrar kemor mazé ARSA gólibo de híyan añára dekír. Tuáñra ARSA gólodde óile mamala hóraf óibo. Engori dhoilla bodhoilla hotá eriya. Bokaboki yó gorér. Toi agottú hucíyar ói táko hoddúa. Ek hadabe kilip fúnaiyum onorare añí, beci kilip asé, kintu ekkán fúnaiyum de muthe. Ita háit mazi, cáit mazi ki hoddúa ke fúniso? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ar niyan to ebol lokor zedún añárar báiyain loti loi zedún hás gorí fuain ókkol kempor baire niyoli giyói. Ar kempot asó de añárar báiyain ziín asó, ebol lokor manúic ziín asó, iínoré hoó zatte onora please meherbani gorí añí onorare bar bar hotá niyan hoói, onora ARSA sar no diyo, onora ARSA-re support no goríyo, onora ARSA loi ece hodún sorkare hañse report de asé, onora híyan bilkul híyan no goríyon, ARSA hoó de íba hoilla añí onorare buzái di. Toi hétolla onora ede ziín onorattu ehón ARSA maribó de dhoñriya eggúa, ARSA-re no dhúkaile ARSA attack goríbo de dhoñriya eggúa. Hétolla buli añára ze bollokor mazé, ze bollokor fuain baire giyói, hé bollokor fuain dhúkai di feli, sorkar loi só, onora ze zeddúr fare eddúr onora bollokottú fuain niyoli giyói de híinore onora dhakiyaré, maincé dóri oinno bollokor onora attack no goille, oinno bollokor manúic aái attack goródde óile, onora ziín bollokor fahara táko, ítara fuain híinore acá gorír ítara support goríbo. Añára fuain dhúkai dibar moksud óile ARSA kempot dhúki to sar, fuain héçe dhúkai dile ARSA kempot dhúki no faribó. Yíanolla buli añára fuain dhúkai di felir, ei bollokor báiyain zedún asó, ítarare abar hotá niyan hoó zatte, onorar bollokottú fuain ziín baire giyói híin dhúki zaibói, onora ódde ítaralla age zendilla uçók boçók goijjíla, zendilla support goijjíla, acá gorír héndilla gorí táiba ódde. Assalamu alaikum. Ji, ji, mor báiyain, hás gorí yían tulóti zennín añár maa boin baf báiyain Bangladecor refugee camp ot ma asó, onorálla buli yían tulóti hotá hoiyúm de onorálla buli. Ze honó camp ot ítara e bollok, 1 lombor camp ók, 10 lombor camp ók, Bangladecor muhajir camp zettór asé, héttoror mazé etarare zennúa ARSA hoó, ARA hoó, Islami Mas buli hoó, tará de beggín uggúa gujja, zen niki ruwónor fundar dóil, tará uggúa accíl, tará céma faitté dé. Tóile etarar beggúne koume support goijjíl, goríyo. Tóu kiyólla koumore engori zulum goijjé, itará zulum gorér. Yián zennín añár maa boinain, baf báiyain, muhajir camp ot ma asó, onoráttu buzí saá foribó, zettór mazé tuáñra mara cúru goijjó, tará camp sári dáil goi. Yá tuáñrar lói amoto gom kúalai gólibou, gólito sár. Kiyá? Hóram manúic gólibou dé camp or mazé, hóram manúic hon ARSA. ARSA camp ot dhúki zaiboi, tuáñra hítarare, ARSA giya duwa, balluk. Mani, balluk no, cíngo. Cíngo gólibou dé, manúic háibou dé, hétolla itará sumi gólodde bóle. Tuáñra itarare zaga do, zendilla niki age support goijjíla, zendilla niki age háfiya, asá zaba goijjíla, itará loi zendilla asá zaba goró. Zen niki ARSA góli no farók, hoçé muhajir camp or mazé. Beci kilip lamaiye, 32 lamaiye tará duwa bóle, uggúa sáin mazi, háin mazi. Nam no hoiyum añí. Nam hoilé re bezut. Bout dhoilla bodhoilla hotá eriya. Te abas fúinno de híba uggúa eriya ekzon híba ya. Te arekzonor kilif ó asé. E tará hoitó saádde ela, ARSA ye zibon bór dhañçi goijjé, hórafi goijjé. Añára taráre dáfaiyí, kemp añára azad gorí felaiyí, kemp añára hókumot goijjóm de. Haré? Ruáingare. Saiyó, ke hókumot goríbo no, Bormát zaiyóre hókumot gorí de éilla no. Mozolumínore. Ó mor maa boin ar baf báiyain, ze tará Bangladec muhajir kemp ot asó, úñciyar. Honó tonzim tuáñrare hókumot gorá no foribó. Bangladecóttun hókumot goríbolla diyé héçe hókumot. Ruáingga de tuáñrare hókumot gorá foré. Ruáingga hókumot gorá foille Arkanot zaiyóre larái gorí dec azad gorí baade hókumot goríbo. Toi aró itará sair maze, hén maze iín hoódde, aró kilifór maze, hétara ziín Ruáingga ókkol mari féler, marer, híin Bangladecór hókumotor icára loi gorédde bóle. Sáf sáf gorí hoódde re itará, añára ziín goijjí, ziín gorír, añára hókumotor icára loi gorídde. Bangladecór hókumotor icára loi gorídde, añára nize baze kessú gorídde nái. Ó mor maa boin ar baf báiyain, onorá ki buzó? Bidiyó lamba ói zaibo, añí ítar kilif beggún no fúnar. Adá góntar uore kilif asé. Añára ziín gorír, iín Bangladecór hókumotor icára loi gorídde. Hétolla añáráre kessú no gorédde, héen gorédde. Hókumote noóile oinno tonzim ókkolor gá dóri félai. Oinno tonzimot dóri ziyól marer. Hodún cót cót fuain. Yá yó 400-or uore éilla seráng diya asé bóle dóribolla. Yá ítarare dhak dedde, ze tará tuáñrare añára seráng diyí, hóram manúic bóli hoói, tuáñra añárar dolor mazé aizó goi, tuáñrar kes kaçi félaiyum. Ki cúndor hotá re mor báiyain. Ó bazi ókkol, e Ruáingga koum ki goríbo de, ki goríbo de, hondilla óibo de? Ki báfo onorá? Ruáinggare loi itará ki tal cúru goijjé de? Ó mor Ruáingga pablik ókkol, Bangladecór muhajir kemor mazé honó ARSA, honó ARSU, honó Islami Mas, honó ARA, honó tonzim añára no sai. Añára ai kemor mazé, Bangladecór kemor mazé cánti sai. Añára honikka átiyar dóriya no sai. Uzara dó dó de, ar kessú nái. Honikka tuáñrar hókumot gorá no foribó. Añárar hókumot goríbolla Bangladecóttu diyé, APBn diyé, fulic diyé, bout dhoilla department ókkol tará hókumot goríbolla diyé, tará marok goi. Toóu añárar Ruáinggaye ekzonor bodola ekzonor lobolla no marok. Bordac nuaiyé. Oinno zatiye Moge maille, oinno zatiye maille, añárattú bordac gorí fari bout. Añárar zat no de hénkoi. Ar ze añárar nizor zat ói bade gorér hénkoile bordac nuaiyé. Acá gorí de mor báiyain, onorá ei Bangladecór muhajir kemor mazé zetará asé tará e fetna inottún basi tákiba, e hóram manúcottún dure tákiba. Honókiyóre tuáñrattú refugee mazé zaga diya no foré. Zeilla añárar mazé marat asó, hóram manúic aile maro. Ze honó tonzim, ARSA uggúa, ARSU uggúa, ze honó tonzim. Tuáñrar hóraf gorér hénkoile de félo. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Hás gorí añár bidiyó eddúr fúrai dilam. Bidiyó fúra foijjonto fúinno de yíanolla bóli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.